Na teuingat lôn peugah-peugah pidato watée lheueh seumbahyang jeunazah bék ureuëng dakwah. Han tu'oh pidato u paneuk treb. Pakon? Meunyoe ureuëng gét taintat beubagaih keu teumpat nyang akan geurasa balasan amalan keubaikan gobnyan di donya. Keupeue tapeutreb-treb inong jak meurunoe pidato geutanyoe? Bahkan na teumpat nyang sangat-sangat benci lôn. Keubeutulan nyang meuninggai ulama, aneuëk geuh pih ulama muda, ipeugét musabakah pidato inan. Untông hana lôn, meuna lôn ngon tungkat lôn lét. Hana dua aneuëk agam, bandua ulama muda. Pidato tu siteungoh jeuem sapo. Nyan neulok kitab, kalon bék deungoe ata lôn, ata lôn kadang jisalah. Meunyoe ureuëng brok, bék takeubah brok sajan tanyoe taintat ju keudeh na rasa brok ideh. Jadi, kubur adalah awai akhirat. Meunyoe ureuëng gét hinan ka mulai geurasa gét, meunyoe ureuëng brok pih hinan mulai rasa brok. Nyang keujeuet hanjeuet peutreb. Nyang gét, mungkin tapeugét perubahan. Nyang gét, lheueh seumayang peuplueng laju. Ureuëng nyang keuneuk pidato, pidato laju. Kon kah, kon na jak mandum bak kubu. Padum droe nyang peureulée jak bak kubu. Peuet gulam ju keudeh. Ureuëng keu huruek ka na ideh ka geupreh bunoe. Jadi, nyang pidato ka jeuet anu mulai ju nungku. Jan-jan neupiôh, neupiôh, neupreh masak khauri dari rumoh. Jeuet meunan. Nyan saboh model. Saboh model untuk bék tatham ureuëng pidato beungéh, takot beungéh keu lôn. Pajan cit tadakwah keu ureuëng, bukan watée nyan. Watée nyan karena hadis kafa bil mauti wa'izan, meumada dengan adanya kematian ureuëng nyang memberi pelajaran. Nyan salah surah, kon ureuëng pidato memberi pelajaran, diri kematian tukang beri pelajaran keu geutanyoe. Sebagaimana gobnyan ka geuwoe, geutanyoe pih akan tawoe nyan sagai.